Tuna nihna hong dem dingin ah Smart Kim, khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31, zi hoih pahtawina. A neu 10. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A neu 11. A pasal in muang mahmah a, a innsung uh ah an nek kisam ngei lo uh hi. A neu 12. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. A neu 13. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. A neu 14. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. A neu 15. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. A neu 16. Amah in leitang hoih penpen zong a, a thalawhsa sum tawh a lenggui lo ding a lei hi. A neu 17. A niksinten in a puanban zial a, thalawp takin na a sem hi. A neu 18. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin na a sem hi. A neu 19. Amah in khaukhekin a puan ding gantawm hi. A neu 20. A zawng mite tungah amah cing a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. A neu 21. A innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. A neu 22. Amah in a puan ding khui tawm a, saihadial puansan vive a silh zo hi. A neu 23. A pasal thukhen uliante lakah a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. A neu 24. Amah in puankhu in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. A neu 25. Amah a thahat in zong kizahtak a, mailam hun a ding a lungpatau het lo hi. A neu 26. Amah in pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. A neu 27. Amah in, a neu 27. Amah in, a neu 27. Amah in, a neu 27. A neu 27. Amah in a innkuan sung, amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manla den hi. A neu 28. A tate in amah it bawl uh a, a pasal in zong pakta mahmah a. A neu 29. Zi hoih tampi a omte hangin nang gana a hoih kuamah om kei ci-in a phat hi. A neu 30. Ngaihbanna pen zawpi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa zahtak numei a phattak khat ahi hi. A neu 31. A sepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Lungdam.